Mi a go buy one right now and eat this ice cream. 7 days a week, rum and raisin mi a eat. Ice cream time, yuh know. Piccolo! Piccolo! Yo. What happen to you, sir? Piccolo! So how are you now, Piccolo? Right now, mi nuh like corona. Mi cyaan bother. Da gyal yah a move like seh she come fi stay. Don't know how long mi nuh dip my janga inna water. Well, mi nah go lie, yuh know. Mi like quarantine because it mek mi get fi spend more time with Annie Palmer and her five kids dem.